throksi havar Rong Aje along pini kechengsi arni lo, lasi nanglitum labangso kechengsi arni aphuthak nanglitum kopipi asonsi dak kachepate ponji ma, lapen komat abangphu atumsi aluhi sarpo pen nangchetong me nangli pidek. To aphrangsi pherangke bitung atum aphan, nelitum Havar Kangthur Aterang lapen Tirikam Amei ahin pen nangtum aphan suri suri kachoro pajir ponlo. Pini nelitum ladak ini throksi havar Rong Aje kepaman pon along pini kechengsi arni along sitame nangtum nang rongri dun pen laso abirta pachethang aphan kabor-i po. Lalo nelitum jasemet Havar Kangthur Aterang pen nelitum aningkanvang kepaman pon mer ason si pini nelitum ta havar ingdeng throksi an havar Rong Aje nelitum paman ponlo. Pini kechengsi arni along kachepate ason non si kecheng pon lang, kechengsi abangke kengnon nang pen ke kara chepate. Laso aphi abangke sansuri kachibung kachepate pinso lapen arloso aphan pado ponpo. Laso aphi tarlok kiti pado ponji, lapen thu bipan an ahin nelitum hijab kibu sitame nelitum pado ponji. Lasonsi nelitum angsam apor an abangke nelitum jasemet la ove kimi atum jasemet lo kacharli, ove kimi atum aphan la alanglitum akai along kopi koson kacharli si kemeji ma, kopi a line kedam si kemeji ma, lahai kedo kethanji aphan nelitum career guidance nelitum pado ponpo. Labangso along nelitum jopha ponlo, lapen ke-chair ponji abangke Doctor Binong Teron, alangli ke North East along Students Councillor, Mewar University pen toi along pulo. Lapen thu nelitum along nelitum speakers kethang pon, labangke Doctor Mirmili Teronpi aphan thang ponlo, lapen thu Asutosh Timung, alangli sitame lo thekser abangphu. Lapen thu dak inut banghini dolang, nelitum speaker sing pon. Alangtum lo si teman career guidance program nelitum aphan pado pon. Lapen thu ani sam hutan abang nelitum semet la rup atum aphan kachingki aphan semet la rong rup kosonsi kachari chalon ponji ma, keklem chalon mo kosonsi pame ponji ma, osomar aphan lo kacharli aphan kosonsi pahong dei. Lapen chini tadi ma laso aphan chini nelitum dak pahong. Laso along speakers la nelitum dak pada, dak kachini ke la hong bisa, bisa la. Pini apharman abang nelitum dak. Tangte la ajat atum chethan pon. Karbi Youth Festival pen Karbi Junior Festival tok, dokok abit kami, itu pasti la, Havar Rong Aje bikok la, sob kan la. Laso chethan pon tangte, jasemet Havar Rong Aje pu abangke, nelitum Havar Rong Aje pu abangke, nelitum si dak kechengsi lo laso aphi, mane isi ami ani ko, laso Havar Rong Aje non san, non along apek ason, di, along apek atum abangke isi havar amen irpo, laso Havar Rong Aje pu suri lo mas di. Nelitum abangke kecheng menta Havar Rong Aje pu suri lo. Laso nelitum pon ako abangke, pek thang thang kali. Nelitum ladak Rongphili Rong Implang ke lake si Karbi Anglong ahemtunpi mate headquarter pen si tebok her adim, helo kilometer 20 ta ave. Laso adim. Sitame laso adim along dak rong ingkoi, rong phlikep, rong thomkep phlikep abang do. La Dhansiri lapen Borjan constituency kanam det pen. Laso ahavar along isi abangke ko-an ma dak kachingthur dunji abang, nelitum thur dunji theklong. Lasi laso kepachingthur dunji abang, Teron arong pen, lapen adunthu Sarlong Teron. Alang. Oke, kini itum kachingrum achatai itum. Kacharli. Hai kado iha semet. Sila semet ha. Dak chethan chini. Je aphan si bipo. Rong pen.